Hola Teo, ¿cómo amaneciste, papiro? Ay, qué precioso, bebé. A ver esa carita hermosa. Ay, sí, sí. Ay, traes hipo, papiro. Qué chula carita hermosa tienes. Sí, papacito. Saluda a tus abuelos, quieren saber cómo amaneciste, bebé. Hola. Hola. Ay, papito. Ay, qué hermoso niño chiquito. Ay, las cejas, las cejas. Qué hermoso bebé. Vente, vamos a darte algo a tomar.